Hai, lah ka baa lah ka iduik lai. Samakin lamo makin marasai awak di dunia ko. Samanjak kekasihku, Yuliana, dilarian urang, sudah marana iduikku. Sansara. Salamo bukik sansara. Oh, Yulianaku, di mana adikku sekarang? Ayo, Yuliana, di mana kau sekarang, Yuliana? Uda sudah marindu kamu, Yuliana. Sudah marindu, Yuliana, oi. Sudah marindu, Yuliana. Ma. Ni, dia kekasih dia nyo labuik urang, Yuliana. Kekasih baa ko? Cewek den. Astagfirullah. Ko dari ma ni, malah bantuak nan gilo, mamang bawa garaji. Ha, itu. Jan mamikia itu yo, kekasih, kekasih apo? Takah iko kekasih-kekasih lah ko ah. Caliak lah, bacamin lah. Lah bacamin lah, kaco camin caliak bantuak awak. Ah, nyo bacamin, bacamin lah, Mat. Yo. Kalau nan di ateh kanai, ndak tantu gaek. Cino mato kanai rancak, so. Ah, itu mana? Iyo, jadi caliak, caliak lah bantuak, caliak. Eh, ko, anjing, Mat. Kurang gaek subarang. Kin gaek, kin garang. Iya, iya. Dunia akhirat iyo. Ndak namo doh. Baa namo, eh? Ko lawan mah. Indak, awak caliak, caliak ilah. Awak ka kubua lah, ko ka baa ko. Contoh den ko, ah. Ka parak awak ka doh sangah waktu ndak cinta-cinta doh. Lah sanjo ari mah. Ibarat ari ko, ah. Lah mulai sanjo, lah mulai tabanam matoari. Ha, jadi, apo awak? Ah, den kini ibaratnyo mano, sabagai ombak terhambing-hambing. Hatiku melihatnya seperti ombak di tepi pantai. Oh, bagalombang-galombang. Bagalombang tantu di amat, Mamat. Oh, dia ndak jo baleh cinta ko dah? Indak nyo baleh. Bertepuk sebelah tangan? Iyo. Ah, baa lah, awak sini iyo nyo namo. Oh, iya. Baa mangana namo? Tolong. Ha. Mai. Iko, iko. Baa ko basobok kah? Sajar ko apo, ibarat pantunnyo ko Malaysia ko, ko mamikian apo? Dari ma abang Sajar deh? Wah, dia lah gilo ni, Mam, Cek. Lah gilo, baa ko ndak bagi tahu, den? Hanyo bitu, Cek. Semenjak kekasih den nyo larian urang. Semenjak pangana den ibo-ibo sajo. Ibo-ibo. Semenjak kekasih nyo larian urang? Iyo, ibo-ibo sajo den tu. Iyo rancak, nah, Yuliana tu mah. Ah, kiro-kiro baa awak nan mudo ko bapikia ka, Mat? Ndak bapikia lai, den kecek ari lah sanjo tu, tapi nyo ndak mangarati. Semenjak kekasih nyo larian urang. Tu a dalam pangana abang ini. Tarombang-ambing. Tarombang-ambing? Iyo, bagana begini malayang-layang. Iyo, baa, lah putuih abang dek nyo, baa? Putuih indaknyo, bacewek lo urang tu lambang-ambiang bana. Ndak ado sabuik doh, Mat. Memang yo anu panik bana gini. Panik bana, ndak ado syarat iko, Mat. Berarti, Mat, kalau pikir-pikir, abang ko puber nan kaanam. Nah, iyo. Puber nan kaanam. Dari ma cek dek ka? Dari tadi lai. Dari tadi, dari ma? Sampai ka rumah Mat, rencana mah basobok siko, ah. Mano bukan baliak ladang lah, basobok lah dari siko, iyo nyo. Mudo dah lah tu, hanyo lah tuo kan, ndak tapikia dah. Ndak ado pangana ka sinan? Ndak ado nah, ndak. Ah, iyo dah. Nyo anak ma? Anak jauah, Puang, ah. Bantuak apo, ah? Eh, bantuak iko je dah. Eh. Berarti nyo putuihan abang ko lewat WA, apo lansuang nyo kecekan ka abang, awak putuih lah itu? Awak putuih lah je. Putuih lah kecek. Iyo, iyo. Ndak nyo awak dah tu. Apo acara tu supayo nyo baliak awak ni. Pitih banyak pitihnyo? Hah? Banyak pitih pitihnyo? Banyak oto labiah duo dah. Labiah duo oto dek nyo? Iyo, sawah den dijua mah, mambali oto. Untuak mandapek nyo? Iyo, iyo. Aku ado kini nyo lah, pai urang batin anda. Dibuek batet. Gantuang ndak bataling. Paja ko rancak. Rancak. Jadi nyo maambiak kekayaan abang sendiri. Ah, itu, Cet. Ado foto urang? Ado, Cet. Abang, abang, abang. Abang. Ah, abang. Abang. Kan jadi foto iko baca ado, ah. Alah 70 bara umua, eh? 27 ado. 27? Iyo. 27? Iyo. Cari, cari, cari. Ma batua, cari, cari, cari. Cari, cari. Manyo, manyo, cari. Oh, Pak, jo, jo, pi, jo, pi, ka barang. Cari, cari, dah. Ah, ba batua, Jar. Astagfirullah. Iko namuah urang jo abang. Ah, iyolah, yo. Namuah urang ko jo abang. Ah, iyolah, yo. Wah, wah. Gaek subarang, ah, gaek disarang. Ba? Gaek subarang, mungkin gaek digarang. Itu ado, Bang, ko. Eh, iyolah, yo. Oh, mungkin. Cubo lah lantik angko lah gaek. Oh, Cek, mungkin ku pupuk mah, ibarat spirit. Dan pitih ni lah banyak habis, Abang. itu dah. Untuak a dek abang nak bunuah-bunuah? Iyolah. Ado nan agak nonton matah kini, kudu dak bini awak lah matah tak bini dah. Ko mancari cik, lah bantu nona Balando dah, ha. Jan. Anak iyo, iyo tu jaku nang dinyo mah. Selingkuh, ha, ha. Jan mode itu jo lai. Mode a dah. Lah gaek gigi tak ado, padusi ka padusi jo, panah ka ma pai utak. Nak bapi balik gigi ni cukup duo tangga ni. Iko pitih sia pangana ko? Oi. Ari lah sanjo. Lah sanjo ari. Mati. Mati lah. Nak kami tantu dah ngan surang ado. Ni untuak a dek abang ko, ko lai? Manambah spirit. Supanga? Manambah spirit. Gaek ka budan-budan nan ko. Apo urang gaek apo? Apo dah? Tantu dang jo. Alah, apo? Dibarangkek lah surang. Kawan ah, ka manambah spirit ndak tantu dek surang ko doh. Sakik kapalo dah takai itu. Alai basuo iyo si Lecek. Sudah kanyo tolong awak lah nyo katai. Amat ko ciek. Ayo musuah lah salamaik nyo. Sudah kanyo tolong awak nyo berang. Eh, ka manga kau Liliana? Yuliana, kekasihku.